Le chat curieux. Il était une fois un petit chat nommé Milo. Milo vivait dans une petite maison avec une vieille dame très gentille. Chaque matin, il regardait les oiseaux par la fenêtre. Un jour, il décida de sortir pour les suivre. Mais quand il sortit, les oiseaux s'envolèrent très vite. Milo se perdit dans le jardin et commença à miauler. La vieille dame entendit son cri et sortit le chercher. Elle le trouva sous un arbre, tremblant de peur. Elle le prit dans ses bras et dit : « Ne t'inquiète pas, petit curieux. » Depuis ce jour, Milo regarde les oiseaux seulement depuis la fenêtre. Il était une fois un petit chat nommé Milo. Milo vivait dans une petite maison avec une vieille dame très gentille. Chaque matin, il regardait les oiseaux par la fenêtre. Un jour, il décida de sortir pour les suivre. Mais quand il sortit, les oiseaux s'envolèrent très vite. Milo se perdit dans le jardin et commença à miauler. La vieille dame entendit son cri et sortit le chercher. Elle le trouva sous un arbre, tremblant de peur. Elle le prit dans ses bras et dit : « Ne t'inquiète pas, petit curieux. » Depuis ce jour, Milo regarde les oiseaux seulement depuis la fenêtre. Le garçon et la pomme. Un petit garçon marchait dans un parc un jour d'automne. Il avait faim, mais il n'avait rien à manger. Soudain, il vit un grand pommier plein de pommes rouges. Il voulut en prendre une, mais les branches étaient trop hautes. Alors, il chercha un bâton et fit tomber une pomme. Il la ramassa, la nettoya avec sa chemise et la mangea. La pomme était sucrée et délicieuse. Le garçon sourit et dit : « Merci, arbre. » Puis il rentra chez lui, heureux et le ventre plein. Un petit garçon marchait dans un parc un jour d'automne. Il avait faim, mais il n'avait rien à manger. Soudain, il vit un grand pommier plein de pommes rouges. Il voulut en prendre une, mais les branches étaient trop hautes. Alors, il chercha un bâton et fit tomber une pomme. Il la ramassa, la nettoya avec sa chemise et la mangea. La pomme était sucrée et délicieuse. Le garçon sourit et dit : « Merci, arbre. » Puis il rentra chez lui, heureux et le ventre plein.